Hehe, elo schonn. Oh yeah! Erfahrungsboost. Hues de blo Händschen? Jo, wat hues du? Mat äh, zwee Erfahrungen egal. Wéi blo? Oh jo, ech hunn zwee Erfahrung, 15 Rüstung. Mee wëlls de se? Komm méi no, léiwer. Oh, ass egal. Bof. Cause du Bœuf. Oh, EP Bonus. Mhm. Schnell, schnell, schnell! Ah, ech ginn der se. Yeah. Oh, si mat Wow. Schuss. Fucking EP. EP Bonus, ganz beschissen in dann. Mhm. Ja, dann was. Sechs mit einem Schlag getötet. Sau. De Mönch geet mega ab. Mhm, Hexendoktor, net esou. Mee déck behënnert, Hexendoktorin war ze laang. Dat ass net méi wéi 12 Buschtawen. Hexendoktorassistentin. Ne? Ah, bof. Keine Ahnung. Hm? Nach e Buff! Hues du en? Ja, ja, ech hunn. Ja. Muss awer hei ofrappen, héier, ze freckst. Bloer, bloer, bloer! Albtraumhaft! Drop! Dat ass vir, ne? Mhm. Nee, dat gesi just extrem ellen aus. Kill them all! Haha, du muss jo wësse vu aus wéi engem Lidd dat war. Wéi Lidd? Hä? Kill them all, dee Saz. Hä, muss ech net? Jo, well s de d'CD nach net hues. Ah! Jo. Wie knutschen du? Knutschen du? Dead trees, Tote Bäumesch. Dat war am Fong just Zoufall. Wat, dass e dee Saz an e Lidd gemaach huet, oder? Nee, datt ech dat elo gesot hunn. Alles geplangt. Lyrics. Wie schreift d'Lyrics iwwerhaapt bei Iech? Den Sven. Ech däerf, ech schreiwe se nämlech an ech däerf se net schreiwen. Wéi? Well ech gi mer ëmmer Méi, datt et alles reimt, gell? An dann ass et da schonn eng Kéier een Text vu mär vergewaltegt ginn, well dat ze laang war, fir datt hien konnt birelen, ne? Du war schonn déck esou, nee, okay, dat war mega awesome. Woumat? Egal. An jo, dunn hat ech elo wéini nach eng Kéier en Text geschriwwen, well ech, oh, well ech Bock drop hat, do steet et elo. Oh nee. Well ech Bock drop hat, huet hien erëm gesot, nee, an hunn ech gesot, nee, dann halen ech e fir mech. An dunn ass en dann als Text fir Humanity ginn. Kenns de Humanity? Ja, ja. Projet, wou ech mam Xavier hunn, ja. Et gëtt elo sou e Manatee-Meme, ne? Jo! Ja, ja, wou sou e klengt Kand bei der Fënster steet an da ass e rise Manatee sou an da kënnt an dann Ass iergendwéi sou mat Weltherrschaftsgedéngels esou, als wär hien einfach en übele Béisen, sou de Manatee an Okay. wéi sou, also Texter déi dozou passen. Arr, Manatee. Yes. Weess du, hannert dem Glas ass den Dénge jo an dann dann Mhm. This glass will not delay my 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 power to bla bla the world To rule the fir world. esou Saachen. Hä? To rule the world. Level up! Lues gëtt krass. So, awesome, hä? Da kann man. Wie entfesselt eine Feuerwalze, die all Ah, dat ass cool. Meng ginn nëmme sou wäit gekickt, kann dat sinn? Ech weess net, gesi mer elo. Okay. Get him up, get him up, get him up! wéi awesome dat hei ass! Dat hei huet sech esou am PvP abgoen, de Monk, gell? Du kënns jo guer net fort vun deem, wann s dat, wann ech deen Ugrëff halen. Kann mech instant Wéi? porten. Iwwerall hi porten. Ah jo, bei der Game. Muss awer mat Maus um Géigner sinn. Jo, kann ech mech ewech, kann ech se ewechklicken an dann och dohinner porten? Lololol. Oh, bis dat mol do ass, d'Auktionshaus dauert jo schonn Éiwegkeeten. Ähm, wat hues du nach ëmmer däi Bou do? Jo. Hei hu mer dat do. Zwou Saachen, weess net, wat eppes bréngt. Jo, de Bou mécht 9, 9 Damage. Ma ech hunn zwar Kolwen. Oh nee, dat ass kee Bou, do nach Epée, Epée drop. Oh, dem Schmied säi Jong. Nee, net, net säi Jong. Äh, säi Lehrling. Net de Jong, jo. Hexendokter sagt. Hä? Hexendokter, dat. Der Lehrling des Schmieds. Awesome. Stëmmt, do hat mer eis Nimm scho mol kéinte kucken. Mäin Dämonjäger, wou mer zu 4 spillen, heescht jo Franziska. Franziska. Dedicated to a weapon called Franziska. Ech mer misste Valaska nennen. Oder de Gödendag. Gëtt eng Waff, gëtt eng Waff, déi heescht Gödendag. Dat sinn alles Nimm vu Waffen, déi een hei esou ka fannen. Mega Luscht. Ähm, maa mer dat hei nach fäerdeg? Also bla bis zum Speicherpunkt wat weess ech. Jo, bis an d'Mëtt vum Friedhof. Ja, awer et ass jo am Fong nur 3. Dat ass dann och en Eck. Gudden Dag. Hu mer elo e bësse geleckt. Leck, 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 leck. Also kann ech dann och erauskommen, wann ech ähm, hänken, ne? Soen ech elo mol esou. Wann Ja, ja, der zoufälleg e Mob hannendru steet. Wann net, dann net. An du kanns einfach dat gnadenlos of. Ech kann der net hëllefen. Jo, ech wëll dass de plakeg beim nächste Let's Play do sëtz. Nee, wëll ech net. Nee, ah, maja, Leit, wann der dat hei gesitt. Jo. Wat geschitt mat deem, dee verléiert? Ja, deen ass éischt stierft. Voilà, jo, maache mer Voting. Nee, kee Voting, mir maache Virschléi. Schreift an d'Comments. Schreift an d'Comments oder fir déi ganz Fall maache mer vläit eppes am Forum op, déi dat hei net kucke wëllen. Ne? Ah, ech setzen op d'Haaptsäit, ne? Mat mengem neie Rang. Ah. En Opruff un d'Admins, Ech wëll och e spezielle Rang hunn. Let's Play Captain oder sou. Captain Jack Play. Captain Jack? Wat fir Captain Jack? Captain Jack Player. Da geet mer net dat heen, wéi heescht däin Déngen? Video, iergendeppes, Video. Video Kacknapp ass. Du bass Admin iergendwann. Ech wëll Admin ginn. Start voting, wee wëll mech als Admin? Ech sinn dofir. Ech net. Hien däerf kee Rang iwwer mär hunn. Dach. Oder, oder Master Spammer, dat ass mer egal. Nee, dat sinn ech. Ja, am Forum jo. Awer ech sinn den, dann den, den, den Master. Du hues näischt Spezielles. Du bass einfach de Sascha. Kacknapp, du. Spast. Ech, ech reporten dech erëm. Wéinst? Wéinst, ähm, ja, wéi, wéi nenns de dat? Ja. Oh, si geet em op. Déi kréie mer nach. Stierf, stierf, stierf! Nee, nach net, soss wësse mer net, wat geschitt. Oh, mäi Slow gesäit elo cool aus. Oh, ech hunn eppes Wäisses. Sou. Zurück in die Stadt. In der Stadt. An da verkafe mer nach an dann. Verkafen an dann ass. Ech ginn op Damage, oder? Hm, nee, okay. Ech wëll net stierwen, ech muss iwwerliewen. Dat ass mäi Banner. Yes. Okay, waart dat. De Verléierer, dee muss, wa mer an de Kino ginn, worum geet iwwregens, vun jiddwerengem säin Ticket bezuelen. Wat? Oh, nee, dat wär e bëssen ze krass, nee. Deng Mamm bezilt den Entrée. Deng Mamm bezilt d'Kinosticketen. Sou, dat war et zu den éischten 23 Folge vun Diablo Hardcore, XX Hardcore. Maja, Okay. gesi mer eis an der nächster Déngen. Ja, Bis ma dann. ech man och en Effekt. Piu piu. So, ciao ciao. Bis dann.